Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM Cristo Hadomi. Aprezentasaun ba dala ida-ne'e, ita halo iha Kapela São José Operário, Aitarak Laran, Parókia Santo António de Motael. Tema ba reflesaun dala ida-ne'e, ita foti Jesus hanorin ho autoridade. Hosi Evanjellu São Mateus kapítulu 21, versíkulu 23 to'o 27. Ita bá lee hamutuk, hafoin ita halo reflesaun. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá iha uma-kreda boot. Wainhira nia hanorin daudaun, saserdote boot no katuas sira povu nian hakbesik ba nia hodi husu: Tan lia-hun sá mak ita halo buat hirak-ne'e hotu? Ó simu kbiit hosi sé? Jesus hatán hodi husu ba sira: Ha'u sei husu ba imi, imi hatán karik lia ne'e, mak ha'u mós sei dehan ba imi, hodi lia-hun sá loos ha'u halo buat hirak-ne'e. João nia batizmu mai hosi ne'ebé loos? Hosi lalehan ka hosi ema sira? Maibé sira hanoin iha sira laran: Ita dehan karik hosi lalehan, nia sei hatán mai ita: Tansá loos mak imi la fiar nia? Ita hateten karik hosi ema sira, ita ta'uk ema lubun boot, tan ema hotu simu João hanesan profeta ida. Nune'e sira hatán ba Jesus: Ami la hatene. Jesus mós lia-tun fali ba sira dehan: Ha'u mós la dehan ba imi hodi lia-hun sá loos mak ha'u halo ne'e. Maluk sira, Jesus Kristu Maromak Filho, nia tama iha mundu atu hanorin ema kona-ba lia-loos. Maibé ita hatene katak ema sira ne'ebé iha podér ukun nian iha mundu, ema ne'ebé kaer lei, kaer ukun, sira dala barak la simu Jesus nia krítika ne'ebé kona sira, hasoru sira. Maluk sira, kuandu Jesus hanorin iha templu, iha sinagoga, Jesus ko'alia kona-ba hahalok barak ne'ebé sira halo la tuir Maromak nia hakarak. Jesus kritika sira. Jesus ko'alia maka'as hasoru sira, tanba hosi parte ida sira kaer lei, maibé sira rasik mak kontra lei ne'e. Hosi parte ida sira hanorin kona-ba Maromak, maibé sira-nia hahalok la tuir Maromak ninia hanorin, la tuir Maromak nia hakarak. Tanba ne'e Jesus kritika sira maka'as tebes. Tanba Jesus krítiku hasoru sira, Jesus ko'alia lia maka'as hasoru sira. Tanba ne'e sira husu ba Jesus: Ó ho ami, ami ne'e ukun-na'in, ami ne'e ema boot, ami ne'e kaer lei, ami ne'e ukun nasaun. Be ó sé, ó iha kbiit saida mak ó mai hatete sala ami, fó sala mai ami, hirus ami, kritika ami? Ó-nia podér ne'e ó hetan hosi ne'ebé? Kestiona kona-ba Jesus nia podér. Sira konsidera Jesus ema baibain ida. Tanba ne'e sira la aseita kuandu Jesus ko'alia maka'as, kritika maka'as hasoru sira, kuandu Jesus hirus maka'as hasoru sira. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hanoin fila fali katak sira hanoin katak Jesus la merese atu bele ko'alia lia maka'as hasoru sira. Kuandu sira husu ba Jesus, dehan took mai ami, ó-nia razaun saida? Kbiit ne'ebé ó simu, podér ne'ebé ó simu atu bele kritika ami, atu dehan aat ami hanesan ne'e, ó hetan hosi ne'ebé? Jesus la hatán. Jesus la dehan buat ida. Jesus fila husu netik sira: Imi hakarak ha'u hatán kbiit ne'ebé ha'u iha atu hanorin, kbiit atu kritika imi, kbiit atu hirus imi, mai hosi ne'ebé? Imi primeiru hatán mai ha'u. João Batista ne'ebé mai hanorin ema barak, kritika ema barak, hirus ema barak, hodi sarani ema barak iha Mota Jordaun. Ninia batizmu ne'e mai husi lalehan ka mai husi ema? Imi rasik dehan mai ha'u. Se imi dehan, imi hatán loloos, ha'u mós sei hatán loloos ba imi. Maibé se imi la dehan buat ida, ha'u mós sei la dehan buat ida, tanba la folin buat ida. Ha'u dehan ba imi, maibé atu halimar ho imi de'it, imi la iha sinseridade atu haree Maromak nia hakarak. Tanba ne'e Jesus la hatán buat ida ba sira. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ema sira ne'ebé husu Jesus, i Jesus fila husu sira, sira hatán saida? Sira komesa dada an ba kotuk, sira kesi lia. Se ita hatán ba nia katak João Batista ninia batizmu mai husi lalehan, nia sei dehan, hirus tan ita dehan. Se kbiit atu nia fó batizmu ne'e mai husi lalehan, razaun saida mak imi la fiar iha nia? Imi kontra nia. Se ita hatán katak kbiit ida-ne'e mai husi ema, ita ta'uk tanba ema hotu hatene katak João Batista la'ós ema baibain, nia profeta boot ida. Ne'ebé haree katak sira hatán dehan husi lalehan mós Jesus fó sala ba sira. Se sira hatán dehan husi ema mós, sira ta'uk ema tuda sira. Ne'ebé ikus mai sira deside, ami la hatene ida, ami la hatán buat ida, ami la hatene. Entaun Jesus dehan, imi husu se imi hakarak hatene, ita halo diálogu uitoan. Imi hatán mai ha'u, atu ha'u hatán ba imi. Maibé komu imi la hatán mai ha'u, la folin buat ida tanba ha'u dehan ba imi mós, la'ós atu aumenta imi-nia fiar, atu fó gostu ba imi-nia tendénsia de'it. Ne'ebé hanesan ita halimar malu. Tanba ne'e Jesus la preokupa ho ema ne'ebé halimar. Maluk sira, mai ita koko took hanoin didi'ak. Ema sira husu kona-ba Jesus nia kbiit. Nia kbiit atu ko'alia. Nia kbiit atu hanorin. Nia kbiit atu fó di'ak ba ema, atu kura ema. Kbiit sira-ne'e ita hatene mai husi ne'ebé? Maluk sira, Jesus atu liga katak se kbiit ne'ebé João Batista iha atu sarani ema, kbiit ne'ebé João Batista iha atu sarani ema, se kbiit ida-ne'e mai husi ema, nia halo hanesan ema baibain de'it. Maibé tanba sarani ne'e buat foun. Nia hanesan ema ida ne'ebé tama iha bee mota Jordaun ninian, bolu ema hotu-hotu mai hanorin sira katak Jesus besik ona mai, Salvadór besik mai ona. Tanba ne'e imi presiza hakribi imi-nia salan, simu batizmu, atu imi bele prepara imi-nia an hodi simu ida ne'ebé iha ona odamatan mai. Ida-ne'e batizmu de konversaun. I batizmu ne'e com certeza João la'ós tuur-tuur halo de'it, lae. Ne'ebé ita hatene tiha ona, ita rona tiha iha domingu horisehik, ne'ebé dehan katak João Batista boot liu profeta ida. João Batista manuain ne'ebé prepara dalan atu Maksoin tama iha mundu. Tanba ne'e, João Batista ida-ne'e, nia simu kbiit ida-ne'e hosi Na'i Maromak, batizmu ne'ebé nia fó iha bee mota Jordaun ninian, to'o nia iha kbiit atu sarani Jesus rasik. Kbiit ida-ne'e la'ós mai husi ema, kbiit ida-ne'e mai husi Maromak. Maluk sira, ema farizeu sira, ema eskriba sira, katuas sira povu ninian, sira hatene hela lia ida-ne'e. Tanba ne'e loloos sira la presiza husu pergunta ida ba Jesus Kristu, tanba sira hatene katak podér ida Jesus iha atu hanorin la hanesan ho ema seluk ninia podér. Matenek ida Jesus hanorin la hanesan ho matenek ema baibain ida nian. Tanba ne'e loloos ne'e sira la presiza husu, sira hatene katak Jesus Kristu iha kbiit Maromak nian, nia iha podér nu'udar Maromak Fillu, tanba ne'e hahalok hotu, kbiit hotu ne'ebé nia iha ne'e ultrapasa, boot liu ema baibain ninian. La iha ema ida hanesan ho nia. Maibé maluk sira, mai ita hanoin didi'ak Jesus ninia liafuan ne'ebé dehan katak iha lalehan nia mak ki'ik liu. Maibé nia ida ne'ebé ki'ik liu iha lalehan, nia mak boot liu João Batista. La iha ema seluk boot liu João Batista, maibé só Jesus de'it mak boot liu ida-ne'e. Entaun, se João Batista nia batizmu ne'e kbiit ne'e mai husi lalehan, i Jesus dehan katak nia boot liu João Batista, ne'e katak kbiit ida nia iha atu ko'alia, atu hanorin, atu kura, atu halo ema mate moris hi'as, kbiit ida-ne'e kbiit Maromak ninian. Tanba ne'e maluk sira, tempu Adventu atu remata. Mai ita reflete didi'ak, mai ita hanoin didi'ak. Kbiit ida ne'ebé São João Batista iha, kbiit ida ne'ebé Jesus Kristu iha, kbiit ida-ne'e rai hela ba Santa Kreda, atu Santa Kreda bele hala'o nafatin nia misaun, misaun obra salvasaun ninian. Maibé kbiit ida-ne'e la'ós mai husi na'i-lulik ida, la'ós mai husi bispu ida, la'ós mai husi ema kualkér ida. Maibé kbiit ida-ne'e mai husi Kristu, Maromak Fillu. Igreja simu kbiit ida-ne'e husi Jesus Kristu rasik. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM Kristu Hadomi. Ohin loron, mai ita hanoin katak ita besik tama ona ba Natál. Tempu Adventu, tempu atu forma ita-nia fiar. Tempu atu haklean ita-nia fiar. Ne'ebé Adventu ida-ne'e, mai ita reflete fila fali. Hanesan São João Batista, ne'ebé forte nia fiar, ho nia fiar ida-ne'e, kbiit ida be, kbiit fiar nian ida-ne'e mak nia hanorin ema. Ho kbiit fiar nian ne'e mak nia sarani ema. I nune'e mós igreja, ne'ebé ita hotu hatene katak ohin loron iha konfuzaun barbarak. Balu ne'ebé foin tama iha Timor, bolu naran pastór. Ikus mai komesa imita Igreja Katólika hodi bolu katak ha'u padre. Padre João Batista nian ka, Jesus Kristu ninian ka, padre Igreja Katólika nian ka, sé nian? Maluk sira, ne'ebé ita dehan katak João Batista haruka nia eskolante sira bá atu hatene Jesus Kristu ne'e sé. Ho buat hotu ne'ebé nia halo atu dehan katak nia ne'e Maromak Fillu ne'ebé kbiit ba buat hotu. Ida-ne'e ema eskriba sira hatene, farizeu sira hatene. Nune'e mós ita dehan katak ita Timor hatene katak Igreja Katólika, igreja ida ne'ebé eziste iha rai Timor tinan 500 ona. Ne'e katak Igreja Katólika iha Timor la'ós abu tiha ona iha sarani ida-idak nia fuan. Ki'ikoan sira ida-idak nia fuan. Apá-amá sira ida-idak nia fuan. Ita hotu-hotu naran timoroan, ita-nia kultura, kultura fiar ninian. Igreja halo ita timoroan sai hanesan família Kristu ninian. Tanba ne'e loloos, ita ninia fiar hanorin ona mai ita katak ita lalika dúvida tan ho Maromak. Ita lalika konfuzaun barbarak tan. Maske nune'e, iha tempu ukun-an mosu mai seitas barbarak, seitas relijioza sira. Seita sira ne'ebé inventa buat barbarak. Sira mai lori osan. Sira mai lori kursu. Sira mai lori karreta, lori motór, bosok ema. Sira mai lori hena, lori hahán ba ema kiak sira, liuliu iha Dili laran. I dala barak sira komesa ko'alia: Ami ne'e mak loos. Sarani sira, keta haluha. Kuandu imi la'o ba dalan ninin sira imi haree ema fahe panfletu sira. Iha domingu ida ne'ebé ha'u atu bá misa iha fatin ruma, xefe aldeia ida kaer hela panfletu oan ida hodi dehan: Milagre no bee. Domingu iha aprezentasaun boot iha Dili. Sé mak hakarak atu haree Jesus halo milagre ho bee. Buat sira-ne'e buat bosok-teen hotu de'it. Maluk sira, keta haluha. Ita hanoin fila fali. Se ita-nia fiar forte, ita forte hanesan São João Batista ne'ebé Jesus dehan nia la'ós kakeu. Nia la'ós fafuluk. Nia la'ós onu ne'ebé maka anin hun nakdoko tun sa'e. Ida-ne'e mak sadik ita timoroan sira ne'ebé tama iha Adventu ida-ne'e prepara an ba Natál, atu ita-nia fiar tenke ser forte. Bele kiak, maibé iha Maromak nia fuan. Bele kiak, maibé fiar forte, hatene katak Igreja Katólika la bosok ema ida. Hanesan ema ita iha frakeza. Maibé igreja ne'e Maromak ninian. Tanba ne'e maluk sira, podér ida ne'ebé São João Batista iha mai husi Maromak. Podér ida ne'ebé Jesus Kristu, Maromak Fillu, iha atu halo buat oioin, ida-ne'e mós podér, kbiit ida-ne'e Maromak ninian. Entaun Kristu harii hela kreda ida-ne'e. Kristu fó hela ba kreda ida-ne'e podér ne'ebé nia simu husi Aman Maromak. Podér ida ne'ebé maka Haklaken nafatin ninia liafuan di'ak ba ema hotu-hotu. Haklaken Maromak ninia domin ba ema hotu-hotu, Maromak nia mizerikórdia ba ema hotu-hotu. Fó laran-metin ba ema hotu-hotu, moris iha unidade, moris iha dame, moris iha domin, moris iha perdaun. Ida-ne'e kbiit Maromak ninian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita prepara ita-nia an tama selebra festa Natál 2019 ho fiar ne'ebé forte liután. Labele nakdoko tun-sa'e. Maibé kaer metin ita-nia fiar, hatene katak Jesus Kristu Maromak Filho, Nia tun mai iha mundu, Nia mai atu buka ita ema sala-na'in sira. Nia mai kaer ita-nia liman, kaer ita-nia fuan, atu halo forte liután ita-nia konfiansa ba Maromak, ita-nia fiar ba Maromak. Tanba ne'e maluk sira, liuliu sarani sira iha Dili, haka'as an ba forte iha imi-nia fiar. Jesus Kristu, Maromak Filho, Nia Salvadór, Nia mai iha mundu atu salva ita. Tanba ne'e mai ita hakuak metin Jesus Kristu, kaer metin Jesus Kristu, tabele metin Nia. Só Nia de'it mak lori ita ba lalehan. Igreja Katólika iha atu hanorin.